Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, srećni praznici i dobrodošli u nastavak specijala Best of emisije Lepše od Pariza, u kome predstavljamo 10 najboljih seoskih turističkih domaćinstava Srbije koje smo posetili i predstavili tokom 2023. godine. Namera specijala je da se odabirom 10 najboljih u godini za nama skrene pažnja na ključne kvalitete ove grane turizma u našoj zemlji i samim tim sagledaju perspektive daljeg razvoja. U prethodnoj epizodi započeli smo predstavljanje najboljih pregledom od 10. do 6. mesta, a danas ćete saznati ko su najboljih 5. Na početku sledi kratak pregled ko se našao u donjem delu tabele. Mesto broj 10 u 2023. godini podelili su Planinska kuća Popović iz mesta Osluša na Tari, zatim domaćinstvo Šumski mir sa Fruške gore i Vila Deniri iz srca Zlatibora. 9. mesto pripalo je Planinskoj kući Jarilo iz Ležimira na obroncima Fruške gore. Na mestu broj 8 našao se biser ruralnog turizma zapadne Srbije, hostel Mala Reka, nadomak Bajne bašte. Sasvim zasluženo na 7. mestu top liste našla se Vila Dunavski raj u vikend naselju Vinci kraj Golubca. I na kraju prošlonedeljnog pregleda dragulj ruralnog turizma iz Vrdnika i Fruške gore, domaćinstvo Brvnare Platan na mestu broj 6. Trenutak je da otkrijemo najboljih 5 seoskih turističkih domaćinstava u 2023. godini po izboru uredništva emisije Lepše od Pariza. A na sredini naše liste, na 5. mestu, nalazi se domaćinstvo Čuvarkuća iz Varošice Rudnik. Sa verom da Čuvarkuća donosi sreću i štiti dom, porodica Milosavljević je po ovoj biljci nazvala svoje seosko turističko domaćinstvo. A kad vas 6 članova i 3 generacije Milosavljevića dočekaju u prekrasnom dvorištu, ništa više i nije potrebno da vam srce bude puno. Stari srpski običaj pogača i so pečena sporetuna drva na bukovini. To se i osjeća. A šta nam je Snajka spremila? Ovde je slatko od divljih kupina i domaća rakija od šljive. Sjajno. A koliko ste bogata porodica, govori i to da ti, Milice, nisi iz Šumadije. Ne, ja sam iz Leskovca. Sa juga? Da, sa juga Srbije. Kako ste se prilagodili šumadijskom karakteru? Svekrva mi je prilično temperamentna žena, pa sam uspela da se nekako uklopim i u ovu porodicu. Dobro vam ide. Domaćica Bilja predstavila nam je glavnu smeštajnu jedinicu koja se nalazi na spratu porodične kuće. Gostima na ulazu pripada i prostrana terasa sa nestvarnim pogledom na rudničke krajolike, a unutrašnjost slatka i ušuškana, kao kod kuće. To je dvosoban stan od 60 kvadrata, idealan za četvoročlanu porodicu. Mada, garniture na razlačenju u dnevnom boravku otvaraju mogućnost i za veće grupe gostiju. Na dnevni boravak nadovezuje se prostrana kuhinja sa svim elementima i trpezarijski sto, da se uživa u gurmanlucima. Spavaći deo je raspoređen u 2 sobe, jednu sa francuskim ležajem i odmah do nje je još jedna sa 2 samca, idealno za roditelje sa 2 dece. Posebna poslastica u domaćinstvu Čuvarkuća je smeštaj u vajatu koji odaje utisak kućice iz bajke.
Kad smo zavirili u tu bajku, shvatili smo da je sve što je potrebno gostima stalo u 10 kvadratnih metara. Kroz je malo, inače je zašuškano, toplo zimi, ima kupatilo i tako da ima sve što je potrebno. Čajna kuhinja, frižider, televizor, internet. Sve je tu. Sve je tu. Ovaj vajat možemo nazvati bajkovito ljubavno gnezdo. Pa, može da bude. U Čuvarkući saradnja svekrve i snaje oko ugostiteljskog dela čuva gastronomsku tradiciju rudničkog kraja. Tog dana spremale su nam Butkica na kajmaku. butkica na kajmaku. Dimljeno. I još to. Morat ću posle da obiđem ceo rudnik da sagorim kalorije. Znate kako ja kažem mojim gostima kad me pohvale pa kažu jao, mi ćemo se ovde kod vas udebljati. Ja kažem, pa ja i volim kad vi pođete od mene da ličite na mene. Fantastičnom ukusu butkice doprinosi i antikvarni šporet na drva u ambijentu gde domaćica Bilja tradicionalno održava radionice kuvanja za grupe gostiju. Da, pravili smo radionice, dolazili su nam Francuzi, hteli su da nauče da prave pite. Od razvijenih kora, onda Slovenci, imali smo grupu dece iz Slovenije, njih 35 i mogu da vam kažem da su se bolje snašli u razvijanju nego Francuzi. Pošto specijaliteti Biljane i Milice traže potrošnju unetih kalorija, domaćin Boško je zadužen za to gde da ih se rešite. Glavna atrakcija okruženja je uspon na arheološki lokalitet Prljuša, jedan od vrhova rudnika, odakle se pruža fascinantan pogled na dobar deo centralne i zapadne Srbije. Jedno od tačaka na Boškovim turama je i selo Gornja Crnuća, gde se nalazi konak kneza Miloša, koji možemo slobodno da smatramo i za prvi dvor moderne Srbije. Inače, Boško već uveliko uvežbava haskije, koji će tokom zimske sezone vući saonice po stazama rudnika. Zaista do sada neviđena atrakcija, posebno za najmlađe goste. Prirodna neposrednost Milosavljevića sa gostima, kao da se znaju 100 godina, je i njihov glavni kvalitet, a on posebno dođe do izražaja za trpezom. Tada nećete odoleti Ajvoru oko koga su se udružile svekrava i snajka, ili Prebrancu u koji su se stranci zaljubili, kao i Biljinoj piti od razvučenih kora, a obavezno ostavite mesto za butkicu sa kajmakom i teletinu ispod sača. Ja sam morao da dosipam još 3 puta. Čuvar Kućani, domaćini Milosavljevići, apsolutno su se zasluženo našli na 5. mestu naše liste najboljih za 2023. godinu, zbog čuvanja institucije sela i gostoljublja koje krase neverovatna pažnja i toplina. Četvrto mesto ove godine dele seoska turistička atrakcija na Rzavu poznata kao Bosa Noga i jedinstveno partnerstvo komšija Užičkog kraja između domaćinstva Parče Neba i Ranča Pavlović. Da ne bi prepričavali, predlažemo da pogledate nekoliko kraćih odlomaka iz ove 2 emisije, jer po načinu kako promovišu delatnost seoskog turizma, ovim domaćinima bi pozavidele i najbolje marketinške agencije. Za početak, evo kako su nas dočekali i predstavili smeštajnu ponudu. Dobar dan i dobro mi došli. Bolje vas našli. Nismo slučajno baš ovako počeli emisiju. Nismo. Da otkrijemo zbog čega. Pa evo recimo ko se pita zašto se zovemo Bosa Noga. Zato čistimo da biste vi mogli bosonogi da uživate u travici, u pesku i u plićaku. Parče neba zato što negde, ja smatram da svako od nas treba da posjeduje neko svoje parče neba, a ovo je moje. Tako da, eto, dobrodošli i uživajte. Ja kao seljanka znam da svaka kuća na selu mora da ima nekoliko elemenata. Jedan je poster Rite Hayworth s anđelčićima. Znači, hollywoodski. Ovo je Rita, jer na zidu sobe imate Ritu Hayworth koja leži ovako s anđelčićima u maniru hiperrealizma nacrtanu. I ono što još imate, a što je u duhu našeg tradicionalnog života, jesu razdvojeni bračni kreveti, jer razdvojeni bračni kreveti čuvaju dug brak. Izvolite. Ovo je Ritino gnezdo za golupčiće. Jeste, evo ga ovde u prikazu gnezdo za golupčiće, ručni rad, ovde kreveti za golupčiće, po potrebi mogu biti i spojeni. Kuća datira iz prošlog veka.
Nalazimo se u dnevnom boravku. Jeste, dnevni boravak u sklopu sa kuhinjom. Mala kuhinjica, ako skromna, za neke, dovoljno da se spremi neki obrok, da se tu ljudi malo počaste, da, ne znam, spreme nešto što je njima ćef. Imaju i tu smederevac, naravno, bez smederevca ništa, da spreme klopu, da osjete taj miris drveta u hrani. Sljedeća je spavaća soba i ovdje ste sjajno uklopili ćilime. To je negde za ponos čitavih generacija naših. Pariz. Baš su ljupke slike. Nema seoske kuće srpske koja nema motive iz Pariza. Sklonila sam onaj sa Eiffelovom kulom namjerno da ne bi bilo sve očigledno. Ali evo ga Pariz. Izvolite, Pariz za vas. Znate li zbog čega je to? Jer je svako srpsko selo svesno toga da je lepše od... čega? Čega? Pariza. Gastroponudu karakteriše organska proizvodnja ili nabavka namirnica iz nezagađene prirode, a spremanje specijaliteta i degustacije u ovim domaćinstvima je pravi ritual gostoljublja koji se odvija u prirodnom ambijentu. Naravno, idemo u nabavku, evo prvi market je u šumi tu pa ćemo se snaći. Domaćine, danas su u marketu na akciji pečurke. Bolje reći, jedna od glavnih atrakcija ranča je lov na pečurke. Da, evo, ovo nam je neki svakodnevni posao, trudimo se da pronađemo što više pečuraka da bismo spremali i uživali zajedno s gostima. Mislim da ćemo danas uloviti za bar jedan obrok. Za gulaš jedan, jel tako? Gulaš, evo ih ovdje. Evo ih ovdje. Ovo je naša omiljena pečurka, takozvane lisičarke. Vrhunska pečurka. Moja omiljena inače. I što je zaista važno reći za ovu mašinu, jeste da je to reciklabilni roštilj za pravljenje, za užitak u prirodi. Ekološko je to što unutra u ovu rupu možete staviti bilo koju vrstu drveta, možete upotrebiti granje, lišće, ali evo, ja ću vam sad pokazati to granje i lišće. To je, znači, moglo da sagori i moglo je da ostavi karbonski trag bez veze, a sad ga ostavlja da bismo se mi nahranili. Ovo je već onako kremasto, možemo dodamo lisičarke, mada su i šampinjoni dosta dobri. Livatski kad krenu, onda i njih dodajemo. Gledaoci će da nam ogladne. Dobro je što televizija ne prenosi miris. Da, samo miris fali. Dajte mi tu alatku da vidim. Evo, izvoli. Čini mi se da ovo treba da se To obrne. ljudi najviše vole. Samo vi sada, ali tu ste uzeli, Boga mi izazov vode. I on će se, o njenu glavu, što bi rekao moj deda. Ali evo, moj tata ima rešenje. Izvoli tata, mi hranimo kokoške i ništa se ne baca, koke daju ova lepa žuta jaja. Za svakog po nešto. Ponuda sadržaja je mahom okrenuta mlađim generacijama, posebno deci. Glavna ideja je da se gosti potpuno prepuste i spoje sa prirodom. Evo kako to izgleda. Mališa, ti si baš gladan. Mnogo si bre sladak. Pa jeste, evo ovo je Milutin. Milutina smo spasli pošto je imao saobraćajnu nesreću. Pa smo ga uzeli još kao malog pa se brinemo o njemu. Pored srndaća imamo još tu i lisicu jednu. Imamo konja, imamo kozu, imamo činčile, imamo patke, koke, zečeve, fazane, prepelice, kuce, mace. Pravo životinjsko carstvo. Valjda nisam nekoga zaboravio. Izvinjavam se ako sam zaboravio nekoga. Naša sezona počinje od Đurđevdana, traje do Mitrovdana, kao Hajdučko imamo radno vreme. Ali kad kažem sezona, mislim vrućina. Tako da ono što nedostaje ovde, to su zadovoljni gosti koji rashlađeni u kupaćim kostimima, nasmejani, sa slepljenom kosom, ispijaju piće, igraju jambi ili karte. Imaju onih koji čitaju, a imaju onih koji dođu ovde da rade. Mi se u suštini ne bavimo sad nekim klasičnim turizmom. Više je ovo odlazak na selo kod prijatelja i onda to tako i funkcioniše. Onako, spontano je, puno dece dolazi, imamo posete iz vrtića, iz školica, imamo i našu eko školu malih rendžera gde bavimo se ekologijom, zaštitom životne sredine u saradnji sa ekolozima i vaspitačima. Nedvosmislene poruke i iskustva domaćice Ivane i Ane i domaćina Milovana dragoceni su i trebalo bi ih čuti i razumeti. Ovo celo mesto i priča o plaži i ime Bosa Noga pošlo je iz želje nas koji smo tad bili 20-godišnjaci, željni
normalnog. Nismo mogli normalno ništa da uradimo, osim da ponudimo neku svoju normalnost. Dakle, mi smo hteli da nam ovde pored Rzava bude lepo i udobno, kao da smo stalno na moru, da hodamo bosonogi i da uživamo u prirodi. I veoma je važno da ovoga više nemamo u šumama, u rekama, u jezerima. Verujem da kroz malo drugačiji pristup deci da to može da bude budućnost. Da im uđe u svest. Da uđe u glavu, da malo razmišljamo više o tome, jer veoma je važno da im ostavimo bolju planetu, bolju prirodu. Apsolutno. Ne možemo uživati u prirodi i ostaviti flaše okolo. Ovo je veoma važno da nemamo šumu. Pa mislim da je život u skladu s prirodom jedini pravi put da postanemo dobri ljudi. Četvoroplasirani su stvarnost, ali pre svega budućnost seoskog turizma, a na trećem mestu najboljih za 2023. sušta suprotnost, jer vas vodimo u egzotičan i autentičan prostor staroplaninskog sela, u svet gde je vreme stalo, u etno kuću porodice Nikolov iz sela Vlkovija na krajnji istok Srbije. Već na početku stiče se utisak o složnoj i srdačnoj porodici, domaćinima Nikolov, koji su sačuvali i preneli dragocenu tradiciju podneblja unucima na čuvanje. Za dobrodošlicu je izneta pogača i so, slatko od zove i domaća rakija koja se služi iz šulea, staroplaninske verzije buklije. Domaćica Rosica predstavila nam je staru kuću u kojoj su smeštajni kapaciteti. Ova je stara kuća, ima oko 140 godina. Toliko? To su kuće koje su građene od blata. Jako su zimi tople, leti hladovino, tako da se gosti izuzetno dobro osjećaju. Odmah pored ulaza je kamin koji brzo zagreje prostor u kom je pod sastavljen od kamenih ploča sa stare planine. Ulazna prostorija je osmišljena kao dnevni boravak sa trpezarijskim stolom. Pored je spavaća soba sa 2 samca, a u nastavku još jedna sa bračnim krevetom i samcem. I u kupatilu je umesto pločica na zidovima obloga od kamena, kako bi se do kraja ispoštovali prirodni materijali gradnje. Znači, vidite, drvo, kamen, blat. Ugostiteljski deo etno kuće Nikolov radi punom parom. Nemanja je, boga mi, glavni za spremanje. Ja. Šta se sprema, domaćini? Punimo jagnje sa iznutricama, crevca i drobovi. To je već termički obrađeno. Jeste, to se kaže podrobić. Da, podrobiće. Glavni sastojak je pražni luk. Bez njega ne može, znači nikako. Ovo je moja bašta, tu sadimo krompira, luka, šargarepe, kao što vidite, crvenu cveklu, rotkvu, pasulja, paradajza, paprike. Sve je to neprskano, organski i gostima koji dolaze mi to sve nudimo. U etno kući Nikolov gosti najviše koriste polupansion. Hranu mogu sami da spremaju u kuhinskom delu etno restorana ili u režiji domaćina, što vam od srca i preporučujemo. Kako se zove ovaj vaš šporet? Vurnja. Vurnja. Vurnja, evo vidite, puno žara. Dobro. Sad ćemo taj žar da ide u stranu. Nemam puno vremena da vam pričam jer će da se ohladi. Zbog toga žurimo. Ne moraju svi da znaju trikove. Ne moraju svi. Znači, tako se je peklo hleb, jagnje, prase na starinski način, tradicionalni tako i mi radimo. Onda sledi druženje u staroplaninske kulinarske bisere etno kuće Nikolov. Jedinstvo ukusa, mirisa i boja. Neponovljiv gastronomski doživljaj i događaj. Još kada deda Milisav na trpezu iznese zvezdu večeri, punjeno staroplaninsko jare, bićete dovedeni u stanje nirvane, posebno zbog tradicionalnog načina konzumiranja. Tad na red dolazi njeno veličanstvo Stara planina sa stotinama staza za pešačenje i obilaženje skrivenih lepota, kao što je veličanstveni vodopad Skok ili prelepi vidikovac sa planine Vidlič, koji je uredila turistička organizacija Caribrod. Uspešnim bavljenjem seoskim turizmom porodica Nikolov čuva tradiciju staroplaninskih sela, prenoseći je i na potomstvo. U modernim vremenima to je način opstanka ovakvih krajeva i zato im sasvim zasluženo pripada 3. mesto na listi najboljih, kao i naša od srca preporuka da ih posetite.
i da saopštimo vice šampiona za 2023. godinu. A na drugom mestu je Šurička bajka. Domaćinstvo porodice Stefanović iz mesta Šurice u Jadru. Pravi dokaz da bajke ipak postoje i u stvarnom životu. U Šuričkoj seoskoj bajci dočekuju vas sa pesmom. Selo moje lepše od Pariza, lepo izdaleka, još lepše izbliza. A kad vam domaćin Dragić pesmom u tren oka zagreje dušu, domaćica Zorica vas osvežava sa slatkim od organskih jabuka. U bakinom konaku Stefanovići posjeduju po 2 četvorokrevetna apartmana idealna za porodice sa 2 dece. Svaka jedinica ima i moderno sređeno kupatilo, kao i prateće sadržaje kao što su mala biblioteka, krevetac za bebe i slike iz likovne kolonije koja se održava u selu. U sklopu smeštaja Šurička bajka nudi i pansionske usluge, a tu glavnu reč vodi domaćica Zorica. Evo, spremam pitu domaću za goste da probaju naše domaće srpske specijalitete. Domaće kore koje ja pravim i razvlačim i onda im pečem pitu. Naše bake su ovako prepravile i ja se trudim da napravim onako kako su one to radile, da vratimo onaj miris našeg detinjstva, da osete i ove druge generacije. Bravo! Domaćini imaju i bogatu farmu životinja, a sezonski proizvode većinu namirnica koje nude gostima. Glavni brend gastronomske ponude slučajno smo otkrili tokom snimanja emisije. Domaćine, šta to držite? Mesto je pripremljeno za dimljenje na jagnjetina. Sad ću da vam otkrijem jednu tajnu. Kod nas je raspevano i veselo, zato što ja u samom startu potpaljujem sa notama. Znači, u samom startu ovo meso je veselo. Dobro. To su male tajne malih domaćina. I naravno morate doći da probate ovo dimljeno meso. Hoćemo. Raspevano meso. Da, bravo, bravo, bravo. Tako ćemo ga zvati od sada. Šuričko raspevano meso. A kad krenu da se ređaju perspektive na Šuričkoj trpezi, počevši od domaćih hleba sa bogovskim mladim kajmakom, šuričkog raspevanog suvog mesa ili kobasice, a na kraju gurmanski rulet. Da li da vas gađa dimljena jagnjetina ispod sača ili svadbarski kupus? U Šuričkoj bajci gosti mogu da uživaju u nizu sadržaja. Zvezda domaćinstva je kobila Lasta, koja je zbog svojih karakteristika sjajna za jahanje. A kad domaćin Dragić i sin Uroš upregnu Lastu u čeze i sa najmlađim gostima krenu u obilazak atrakcije po okolini. Vozi, Miško! Ajde, mala, opa! Jedna od njih su komšije Roki i Mala. Da, evo Roki Maš. Mislim da zavodi Malu. Zavodi Malu, da, moguće. Ona je nezainteresovana. Da, pa kao tvrdi pazar. Ako, udara čežnju. Na kraju vožnje čezama, kad vam se usija duša od zadovoljstva, u dvorištu Šuričke bajke napravljen je i bazen za osveženje i relaksaciju. Zahvaljujući domaćinu Dragiću, inače profesionalnom pevaču, i za druženje uvek raspoloženoj domaćici Zorici, gosti na kraju dana mogu da se opuste i u njihovoj kafanici uz muziku i pesmu. Ja živim samo još ovaj dan, konačno otvara branu staru. A mi se u veselju opraštamo od drugoplasirane Šuričke bajke i našeg specijala, jer sledi ono što s nestrpljenjem svi čekamo. Proglašenje pobednika top 10 seoskih turističkih domaćinstava koje smo predstavili tokom 2023. godine u emisiji Lepše od Pariza. Pre nego što vam saopštimo ime šampiona, da vam poželimo puno zdravlja, ljubavi i sreće i nova poznanstva sa seoskim turizmom Srbije u emisijama Lepše od Pariza i tokom 2024. godine. Sledi proglašenje pobednika, a na prvom mestu zapravo prvo mesto ove godine dele etno selo Rajski konaci iz Leušića i Vila Peristeron na obali Dunava kraj Golupca.
Domaćini Jeftovići i njihova saradnja sa Nenadom Gladićem, u narodu poznatim kao Lepi Brka, kao i istoričar Jovan Kocmanović, domaćin Peristerona, izuzetni su primjeri nepatvorenog gostoljublja i zaokružene seoske turističke ponude u veličanstvenim okruženjima prirode naše zemlje. Međutim, ono što se ovde nameće kao važna specifičnost je to da su ovi domaćini imali svoje živote u gradskim sredinama, napustili ih i zamenili ih životom na selu, uspešno poslujući u vodama ruralnog turizma. Verujući da će fenomen migracije, odnosno bekstva iz grada u selo biti sve učestaliji, želimo da damo podršku i drugim žiteljima gradova Srbije, kojima su ove ideje bliske, stavljajući ova domaćinstva na sam vrh naše liste najboljih. U narednim minutima pokušat ćemo da sa uporednim insertima iz rajskih konaka i vile Peristeron ilustrujemo koji su to temelji i kvaliteti na kojima je zasnovana ova grana turizma Srbije i u kojim sve pravcima može da se razvija i privlači savremene goste, a da ne izgubi svoj osnovni karakter. A mi se gledamo u istom terminu sa novim epizodama Lepše od Pariza i u 2024. godini. Želimo vam svako dobro! Au, kakvo iznenađenje! A boga mi iznenađenje, gosti obično dolaze na kapiju, a ti iz Šljivika dolaziš. Tako nas je GPS doveo. Dobrodošli u Golubac i pre nego što počnemo, što kažu da krenem. Koja je to rakija? U zdravlje. Ovo je kapetanova rakija. Nije za svakoga i nije obična. Čast nam je i živjeli na mestu gde je Dunav najlepši. Kad dođu gosti, tu je pogača i so, jel tako, red je. Tu je slatko, voda, rakica, bože moj, ovo je kraj šljive. Neverovatan je ovaj ukras na pogači. Zamisli se pogača, ona lepo naraste, stavi se pre pečenja milje, malo brašna u rernu, znači skine se milje pre pečenja. Veoma važna napomena. I onda se dobije ovako šar. I to je ta na obali Dunava, vila Peristeron. Kakav raj! Ljudi, dobrodošli, čekamo vas u zagrljaju raširenih ruku i otvorenih vrata. Šta se krije iza ove morske fasade? 5 smeštenih jedinica, 2 dvokrevetne, single ležajevi i 3 trokrevetne. Od tih trokrevetnih 2 su sa brašnim ležajevima, a jedna je sastavljena od 3 single ležaje. Ova jedinica zove se štala. Pazi, štala. To još nismo imali. Gde ćemo biti smešteni? U štali. Posebno je intrigantno šta se dešava iza ovih vrata desno. Pa pazi. Ovde je kupatilo. To je jasno. Ali ovo je ono što je magični moment. Štala sa saunom, a? Treći apartman je smešten na spratu. Tako je. Po mom mišljenju najlepše. Trokrevetna soba, sadržaj je identičan kao ostale, ali osnovna razlika je pogled i ta terasa koju onako ljudi kad izađu na nju i sednu u ove stolice, osete pravi doživljaj i pravi spoj sa ovom našom jedinstvenom, neponovljivom i najlepšom rekom. Kakav prizor. Lepše je od mora. Jednostavno, ta reka ima neku posebnu energiju i posebnu draž i to sve na čoveka ostavlja utisak prilične opuštenosti, ležernosti kojom u stvari ceo Golubac odiše. Da upijemo malo lepote u naše izmorene gradske duše. Ovde je sve veliko, a te kolorit, enterijer je fenomenalan. Pa jeste, eto, opet i neki čudni spojevi koji funkcionišu. Apsolutno, kako se sve slaže. Ovaj kredenac, pa zavesice, pa polustilski nameštaj. Još ova kaljava peć, Nenada, ovde je urađen ozbiljan dizajn interijera. Pa jeste, pazi, prvo tu se vidi s koliko ljubavi je ovo sve rađeno. Ivo! Jel ima neka riba? Daj vamo da vidim. Kako ste podelili uloge? Ja sam zadužen samo za čišćenje i za pripremu, a sve ostalo je njeno. Znači, ona ga sprema na klasičan način kako se kod nas vekovima spremala riba, bez ikakvih dodataka, bez ikakvih začina. Znači, onako kako moji dede i baba spremali, tako mi dan danas spremamo. Pogotovo ta riba sa Dunava taze, ovako, odmah tu uhvaćena i odmah tu pržena, to je nešto fantastično. Trudimo se da to bude sve od namirnica lokalnih i da
budu što jednostavnije jele. Srpska narodna kuhinja nema tu sad neke filozofije preterane. Jasno. Babe nam nisu baš pravile princes krofne u ovim krajevima, ali su pravile ukusne kolače kao što je recimo ova mokra pita i to je, evo, bukvalno, šta ovde ima? Ovo je limun, dobro, to je došlo kasnije, nema veze. Kore mogle bi da budu one vučene, ali nemamo sad vremena za to. I šta je najbitnije? Fil. A fil je od oreha i šljive. Ili imamo orehe, imamo šljive, imamo kraj priče. Iseckaju se orasi, isecka se suva šljiva, naprave se kore, ovako se to lepo smota. Naravno, malo sam nauljio ove kore, da su stare vremena, to je vjerojatno bila svinjska mast, da se ne lažemo, i hop, evo ga. Zamolit ću te da mi odabereš jedan kotlet. Samo jedan. Ove što je ispao je za mene. Pa, deluje fino. Dobro, hvala. Ovaj deo uvek biram za Svetog Nikolu. Meni je najlepši taj mastan deo. A obično, na primjer, ko ne zna da jede ribu, on kaže to nije kao lepo, a ko zna da jede ribu, njemu je to ukusno. Hvala na komplimentu. Evo, gledalci, da vidite kakav vas hedonizam čeka na ovim obalama. Rajska hrana. Spremljeno kako treba. Mislio sam da sam jeo šarana u životu. Sad više nisam siguran. I znaš šta još možeš da uradiš? Ili neslan kajmak, jeste, onaj mladi neslan. Neslan. Tako i treba da bude. Izvolite. Sipam kajmak s razmerno parčetu baklave. Kako god hoćeš, ako hoćeš za probu, uzmi malo, ako mi veruješ, uzmi puno. Ovo je negde između. Da razmažem. Samo da ima tamo gde ćeš sad to da zagriziš. Što kažu, ima još kajmaka, nije problem. Hvala. Oj, Turci. Evo kako izgleda. Prava poslastica. Sad si me nokautirao. Ja ću da ostanem ovde i sutra. Pa dobro. To mi je bila ideja. Tura moja turistička je osmišljena tako da goste Golupca upozna sa identitetom ovog prostora i to na najinteresantniji mogući način. U brodiću, tokom plovidbe Dunavom. Ja malo kao istoričar, turistički vodič i pre svega Golupčanin pričam priče o tim lepim mestima koje gledamo sa reke, koje sam između ostalog i zapisao u jednoj od knjiga koje sam napisao u Golupcu. Priče o manastiru Tumane, o Golubačkoj tvrđavi, o Golubačkoj klisuri i o Golupcu. Svi izađu zadovoljni, srećni, sa 2 sata onako jako kvalitetno provedenih u Golupcu i na Dunavu. Okruženje rajskih konaka ne manjka sadržajima. Naprotiv, a prva lokacija u razgledanju nam je... Pa, poseta destileriji Prodanović, Pranjanima. To je spomen obeležje iz Drugog svjetskog rata, spomenik misiji Halijard. Onda tu je blizu i Takovo, onda Dobrinja, rodno mesto Miloša Obrenovića. I ima tu dosta tih malih bisera koji, nažalost, ljudi nekako, ne znam nija zašto, volimo da obilazimo tuđe nekad zanimljiva mesta po inostranstvu, trčimo na sve strane. Kad smo ovde, nekako to slabije ide. U krajnjoj liniji, ovo je idealan kraj za biciklizam, odnosno za ove malo ozbiljnije bicikliste, ipak je malo uzbrdo nizbrdo, tako da mogu da uživaju, da se voze, da obilaze mesta. Neće biti dosadno, to je sigurno. I tim malim čamcem, kao student istorije, ja sam plovio Dunavom i video da je Golubačka tvrđava jedna velika atrakcija. I ja sam shvatio da bi možda nekome bilo interesantno da ima tu neko lice koje će protumačiti taj kamen iz zidine i koje će ispričati neku priču o tvrđavi, odnosno da je tvrđavi potreban vodič. Kada god bi video nekog ko na tvrđavu dolazi, ja bi izašao pred njih na put, predstavio se kao Jovan, student istorije, i ponudio mogućnost da im pričam priču o tvrđavi, vozeći ih čamcem na vesla oko Dunava. I ta ideja je bila fenomenalna jer su ljudi bili oduševljeni time što neko ko je student hoće nešto da radi. Kad sam prestao da radim u nastavi, rešio sam da taj studentski posao malo uzdignem, profesionalizujem i mislim da sam u tome danas uspeo. Putujući ovako onda shvatiš da postoji život i van Beograda. I to ne samo da postoji, nego postoji kvalitetniji život. Naravno da na selu ima da se radi koliko god ti duša želi. Ali opet brzina tog života i tempo i atmosfera, pa evo, osnovno sad ću da ćutim 3 sekunde. O tome pričam. Da. Objasnio.